Matv^taai 1429 pin sou nyei zaang. Doqc nzangc-jieqv. Mienh tov jangx-hoc mangc, beiv mangc Maako 8 zaang 11 yiemc daaih 13 yiemc, Lugaa 12 zaang 54 yiemc, 56 yiemc, 16 zaang. Matv^taai 16 zaang 1 yiemc. Maaih deix Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh daaih seix Yesu. Ninh mbuo ziouc tov ninh zoux norm jangx-hoc bun cing ninh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. 2 yiemc. Mv baac Yesu dau, Mba'hnoi aav lamh muotv nyei ziangh hoc meih mbuo buatc yangh horh siqv cuotv ziouc gorngv, Njang hnoi lungh hlorngx aqv loh. 3 yiemc. Lungh ndorm nziouv meih mbuo buatc yangh horh siqv caux mbuonx-jieqv cuotv ziouc gorngv, Ih hnoi haih maaih mbiungc nziaaux aqv. Meih mbuo haiz samx duqv cuotv lungh nyei setv zeiv, mv baac ih jaax nyei jangx-hoc meih mbuo samx maiv haih cuotv. 4 yiemc. Ih jaax nyei mienh waaic haic, maaih hieh hnyouv. Meih mbuo tov jangx-hoc mv baac cuotv liuz Yonaa nyei jangx-hoc maiv bun ganh norm meih mbuo mangc aqv. Yesu ziouc leih ninh mbuo mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Nor dauh oix zuqc mbungh Faa^li^si caux Saa^ndu^si Mienh nyei bingv. Mv deix i jauv mienh naaiv, mienh waaic mienh, ninh mbuo lorz za'eix seix Yesu, nduov Yesu, ninh mbuo mangc norm Yesu jangx-hoc. Mv baac Yesu mv bun ninh mbuo mangc. Yesu mv zoux bun ninh mbuo buatc. Naaiv aengx beiv mangc Maako 8 zaang 14 yiemc, 21 yiemc, 5 yiemc. Sai-gorx mbuo jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn, ninh mbuo la'kuqv maiv dorh njuov mingh. 6 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, Oix zuqc faix fim mbungh jienv Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh nyei bingv. Bingv se dongh ninh mbuo zoux nyei sic oc. 7 yiemc. Sai-gorx mbuo laanh naaic laanh gorngv, Sai-Diex hnangv naaiv nor gorngv se laaix mbuo maiv dorh njuov daaih? 8 yiemc. Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv ziouc naaic, Meih mbuo sienx duqv hei haic weic haaix diuc laanh caux laanh gorngv maiv maaih njuov. Meih mbuo caux maiv gaengh mengh baeqc? Meih mbuo maiv jangx yie zorqv biaa norm njuov bun 5000 mienh nyanc? Meih mbuo aengx siou zengc njiec nyei mbu'ziex ndaanv? Naaiv ninh sai-gorx mbuo mv baac mv mengh baeqc ninh zoux nyei sic oc. Yesu ninh gorngv taux ninh uix 5000 wuov, siou daaih duqv mbu'ziex ndaanv. 10 yiemc. Aengx maaih wuov nzunc yie longc siec norm njuov uix 4000 dauh zengc njiec nyei, meih mbuo siou duqv mbu'ziex ndaanv? 11 yiemc. Meih mbuo weic haaix diuc maiv mengh baeqc yie maiv zeiz gorngv njuov? Yie gorngv oix zuqc mbungh Faa^li^si caux Saa^ndu^si Mienh nyei bingv hnangv. 12 yiemc. Sai-gorx mbuo ziouc mengh baeqc Yesu maiv zeiz gorngv oix zuqc mbungh hietv njuov nyei bingv, oix zuqc mbungh Faa^li^si caux Saa^ndu^si Mienh njaaux nyei waac. Bienv nzuonx bung oc. Dauh Bide nyiemc Yesu. Beiv mangc Maako 8 zaang 27 yiemc taux 30 yiemc, Lugaa 9 zaang 18 yiemc caux 21 yiemc, 13 yiemc. Yesu aengx mingh Si^saa^li^yaa Fi^lipv^poi Zingh nyei deic-jaaix. Yiem wuov Yesu naaic ninh nyei sai-gorx mienh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, dongh haaix dauh? 14 yiemc. Ninh mbuo dau, Maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv E^li^yaa. Aengx maaih deix gorngv Ye^le^mi fai yietc dauh douc waac mienh. 15 yiemc. Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? 16 yiemc. Simon Bide dau, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. 17 yiemc. Yesu dau, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih gengh orn-lorqc aqv. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih, se yie nyei tin-dorngh Die ganh bun meih hiuv duqv. 18 yiemc. Yie zuov, yie ziouc mbuox meih, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang caux yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih bun meih. Meih yiem naaiv lungh ndiev ndoh haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. Meih yiem naaiv lungh ndiev bungx haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh ziouc bungx wuov nyungc aqv. Yesu aengx hatc sai-gorx mbuo, maiv dungx mbuox haaix dauh ninh zoux Giduc. Yesu gorngv ninh oix zuqc siouc kouv yaac oix zuqc daic. Beiv mangc Maako 8 zaang 31 yiemc, 9 zaang 1 yiemc, Lugaa 9 zaang 22 yiemc taux 27 yiemc, 21 yiemc. Yiem naaic daaih Yesu jiez gorn, gorngv mengh mbuox ninh nyei sai-gorx, Yie oix zuqc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh yiem mienh gox caux sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng nyei buoz-ndiev, zuqc siouc camv-nyungc kouv. Yie ziouc zuqc daic, daix daic, mv baac da'faam hnoi Tin-Hungh oix bun yie nangh daaih. Bide ziouc ken Yesu mingh pien deix kuinx ninh, Ziouv aac, tov Tin-Hungh cin-maanc maiv dungx bun naaiv deix sic cuotv. Meih yietc liuz maiv zuqc buangh naaiv deix sic. Yesu huin nzuonx gorngv, Bide, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Meih kungx laanh jienv yie hnangv. Meih hnamv nyei sic se maiv zeiz hnangv Tin-Hungh hnamv, se hnangv baamh mienh hnamv hnangv. Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh aqv. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, ninh duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? 27. Weic zuqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix yiem yie nyei Die nyei njang-laangc gu'nyuoz, yaac caux jienv yie nyei fin-mienh daaih. Daaih wuov zanc, yie ziux gorqv-mienh zoux nyei sic bun zingh nyeic ninh mbuo. 28. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, souv jienv naaiv nyei mienh maaih deix zungv maiv gaengh daic ziouc duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih zoux hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv laanh mbuox jiex laanh, tengx jienv doic mingh oc.